Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭṭhānapāli, Kusalattika, Paññāvāda, Paccayānuloma, Vibhaṅgavāda. Hetupaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākābyākatā kiriyābyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṃ paccavekkhati. Sikkhā gotrabhū paccavekkhanti, vodānaṃ paccavekkhanti. Sikkhā maggā vuṭṭhitvā maggaṃ paccavekkhanti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vibhajjanti. Cetopariyañāṇena kusalacittasameṃ kissa cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ, viññāṇañcāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ, nevasaññānāsaññāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalā khandhā iddhībhisaṅkhātañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpaghañāṇassa anāgatasaññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇāni āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne vipariṇāsarissa domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā maggā uditvā maggaṃ paccavekkhanti. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhanti. Kusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Cetoviriyañāṇena kusalacittasamī kissa cittaṃ jānāti. Sekkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ, viññāṇañcāyatanaṃ vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ, nevasaññānāsaññāyatanaṃ vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cetoviriyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yatthākaṅkhukañāṇassa anāgatasaññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sekkhāpi nikkilese paccavekkhanti, vekkhampi kilese paccavekkhanti, pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Sekkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Cetoviriyañāṇena akusalacittasamī kissa cittaṃ jānanti. Akusalakhandhā cetoviriyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākaṅkhukañāṇassa anāgatasaññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahāpi nikkilese paccavekkhanti, pubbe samudāciṇṇe kilese jānāti. Akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Cetobhiriyañāṇena akusalacittasamī kissa cittaṃ jānāti. Sekkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalaṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalakhandhā cetobhiriyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākaṅkhukañāṇassa anāgatasaññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaphallassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthuṃ vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, jivhāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetobhiriyañāṇena vipākābyākatā kiriyābyākatā cittasmī kissa cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanakariyā viññāṇañcāyatanakariyā ca ārammaṇapaccayena paccayo. Akiñcaññāyatanakariyā nevasaññānāsaññāyatanakariyā ca ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākatakkhandhā iddhībhisaṅkhātañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sekkhapallaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati, nibbānagotro pubbussa odānassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sekkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthuṃ vipākā byākate kariyā byākate khandhe aniccato dukkhato anattato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Cetopariyañāṇena vipākā byākatakariyā byākatacittasmiṃ kissa cittaṃ jānanti. Abyākatakkhandhā iddhībhisaṅkhātañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthuṃ vipākā byākate kariyā byākate khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Adhipatipaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati: Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sekkhāgotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sekkhāmaggā vuṭṭhitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati. Kusalādhipati sampayuttakānaṅ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati: Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati: Arahā maggā vuṭṭhitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sahajātādhipati. Kusalādhipati cetosamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati. Kusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati: Rāgaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā assāti. Iti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sā ca tādhipati akusalādhipati saṃyuttakānakkhattaṃ adhipati paccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, sā ca tādhipati akusalādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipati paccayena paccayo, sā ca tādhipati akusalādhipati saṃyuttakānakkhattaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo byākatassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati, sā ca tādhipati ārammaṇādhipati. Arahapphalaṃ garuṃ katvā paccavagghati, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavagghati, nibbānaphalassa adhipati paccayena paccayo, sā ca tādhipati vipākabyākatagiriyābyākatādhipati saṃyuttakānakkhattaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati. Sikkhāphalaṃ garuṃ katvā paccavagghati, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavagghati, nibbānagottarūpassa vuṭṭhānassa maggassa adhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati. Cakkhuṃ garuṃ katvā assāti. Iti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipākabyākate giriyābyākate khandhe garuṃ katvā assāti. Iti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vuṭṭhānassa gotrabhūmaggassa vuṭṭhānamaggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo byākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānassa maggo phalassa anuloma sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhā vuṭṭhānassa nevasaññānāsaññāna kusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo byākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo byākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākabyākatā giriyābyākatā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākabyākatānaṃ giriyābyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya giriyaṃ vuṭṭhānassa arahato anulomaphalasamapattiyā nirodhā vuṭṭhānassa nevasaññānāsaññāna giriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vuṭṭhānassa gotrabhūmaggassa vuṭṭhānamaggassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo byākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomasikkāyaphalasamapattiyā nirodhā uṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāya kusalaphalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimo purimo akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusala uṭṭhānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimo purimo vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaphalasamapattiyā nirodhā uṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāya kiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Khandhavatthussa sahajātapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tillānaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dvemmahūtaṃ dvinnammahūtaṃ nāssa jātapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ uppādā rūpaṃ nāssa jātapaccayena paccayo. Bāhiyyaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtaṃ nāssa jātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dvemmahābhūtaṃ dvinnaṃ mahābhūtaṃ nāssa jātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpā nāssa jātapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtaṃ nāssa jātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dvemmahābhūtaṃ dvinnaṃ mahābhūtaṃ nāssa jātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpā nāssa jātapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtaṃ nāssa jātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dvemmahābhūtaṃ dvinnaṃ mahābhūtaṃ nāssa jātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpā nāssa jātapaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtaṃ nāssa jātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dvemmahābhūtaṃ dvinnaṃ mahābhūtaṃ nāssa jātapaccayena paccayo. Mahābhūtā katattā rūpānaṃ uppādā rūpā nāssa jātapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnakkhandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnakkhandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnakkhandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthusā ca aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa vatthusā ca aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnakkhandhānaṃ vatthusā ca aññamaññapaccayena paccayo. Khandhavatthussa aññamaññapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Bāhiyyaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnakkhandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. kusalo eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vipāko abyākato, kiriyā abyākato eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipāko abyākato eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa nissayapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa nissayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattārūpānaṃ upaṭṭharūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Bāhiyāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa nissayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā katattārūpānaṃ upaṭṭharūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ ghānāyatanaṃ jivhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa nissayapaccayena paccayo. Vatthu vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā pañcavagganti. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā pañcavagganti. Jhānā uditvā jhānaṃ garuṃ katvā pañcavagganti. Sikkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā pañcavagganti. Odānaṃ garuṃ katvā pañcavagganti. Sikkhā maggā uditvā maggaṃ garuṃ katvā pañcavagganti. Anantarūpanissayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa gotrabhū maggassa odāna maggassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññaṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikamma paṭhamassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa jhānassa parikamma dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa jhānassa parikamma tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthassa jhānassa parikamma catutthassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanassa parikamma ākāsānañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanassa parikamma viññāṇañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanassa parikamma ākiñcaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Nevasaññānāsaññāyatanassa parikamma nevasaññānāsaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyaṃ jhānaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyaṃ jhānaṃ catuṭṭhassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catuṭṭhaṃ jhānaṃ ākāsānañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Dibbassa cakkhussa parikamma dibbassa cakkhussa upanissayapaccayena paccayo. Dibbāya sotadhātuyā parikamma dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo. Iddhividhañāṇassa parikamma iddhividhañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Cetopariyañāṇassa parikamma cetopariyañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇassa parikamma pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Yathākammupakañāṇassa parikamma yathākammupakañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Anāgatasaññāṇassa parikamma anāgatasaññāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Dibbacakkhu dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo. Dibbasotadhātu iddhividhañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Iddhividhañāṇaṃ cetopariyañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākammupakañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Yathākammupāka ñāṇaṃ anāgatassa ñāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa maggassa parikammaṃ paṭhamassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa maggassa parikammaṃ dutiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa maggassa parikammaṃ tatiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthassa maggassa parikammaṃ catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyo maggo tatiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Sikkhamaggaṃ upanissāya anuppannā samāpatti uppādinti. Uppannā samāpajjanti. Saṅkhāre niccato dukkhato anattato vippassanti. Maggo sikkhānaṃ atthapaṭisambhidāya dhammapaṭisambhidāya nirodhapaṭisambhidāya paṭipannāpaṭisambhidāya ṭhānaṭhānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā udetvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pakatūpanissayo: Saddhaṃ upanissāya mānaṃ jhāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya mānaṃ jhāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: arahā maggā udetvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Anantarūpanissayo: kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāna kusalaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo: Saddhaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti paritāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ paccānubhoti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti paritāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ paccānubhoti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Arahā maggaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyāsamāpatti uppādeti, uppannā samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vippassanti. Maggo arahato atthapaṭisambhidāya dhammapaṭisambhidāya nirodhapaṭisambhidāya paṭipannāpaṭisambhidāya ṭhānaṭhānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: rāgaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo: purimā purimā akusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo: rāgaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, ādīnaṃ ādiyati, musā bhaṇati, pisūnaṃ bhaṇati, pharusaṃ bhaṇati, samphappalāpati, Sandhiṃ chedati nilopaṃ harati ekakālikaṃ karoti paripanti tiṭṭhati paradānaṃ gacchati kāmagataṃ karoti nikamagataṃ karoti. Mātaraṃ jīvitā oropeti pitaraṃ jīvitā oropeti arantaṃ jīvitā oropeti. Duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti saṅkappitati. Dosaṃ upanissāya mohaṃ upanissāya mānaṃ upanissāya diṭṭhiṃ upanissāya paṭṭhānaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati saṅkappitati. Rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā. Rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto adinnādānassa kāmesumicchācārassa musāvādassa pisuṇāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa avijjāya byāpādassa micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Adinnādānaṃ adinnādānassa kāmesumicchācārassa musāvādassa saṅkhittaṃ micchādiṭṭhiyā pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Cakkaṃ bandhitabbaṃ. Kāmesumicchācāro musāvādo pisuṇā vācā pharusā vācā samphappalāpo avijjā byāpādo micchādiṭṭhi micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Micchādiṭṭhi pāṇātipātassa adinnādānassa kāmesumicchācārassa musāvādassa pisuṇāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa avijjāya byāpādassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugātikammaṃ mātugātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugātikammaṃ pitugātikammassa upanissaya arantagātikammassa virūpadakammassa saṅkhappitakammassa nittamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Pitugātikammaṃ pitugātikammassa arantagātikammassa virūpadakammassa saṅkhappitakammassa nittamicchādiṭṭhiyā mātugātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Arantagātikammaṃ arantagātikammassa virūpadakammassa virūpadakammaṃ virūpadakammassa saṅkhappitakammaṃ saṅkhappitakammassa nittamicchādiṭṭhi nittamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Nittamicchādiṭṭhi mātugātikammassa upanissaya arantagātikammassa virūpadakammassa saṅkhappitakammassa upanissayapaccayena paccayo. Cakkaṃ kātabbaṃ. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo pakattupanissayo. Rāgaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇaṃ hantvā tassa paṭighātatthāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Adinnaṃ ādiccetva, musā panitvā, pisuṇaṃ panitvā, pharusaṃ panitvā, samphappalapetvā, sandhiṃ chedetvā, nilopaṃ haritvā, ekakālikaṃ karitvā, paripanthe ṭhatvā, paradāraṃ gantvā, kāmagataṃ karitvā, nikamagataṃ karitvā, tassa paṭighātatthāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. mātaraṃ jīvitā voropetva tassa paṭighātathāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Pitaraṃ jīvitā voropetva, arahantaṃ jīvitā voropetva, duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādetvā saṅghaṃ bhedehitvā tassa paṭighātathāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, anantarūpanissayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Rāgaṃ upanissāya attānaṃ ātappeti parittāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ paccānubhoti. Dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhipattanaṃ upanissāya attānaṃ ātappeti parittāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ paccānubhoti. Rāgo doso moho māno diṭṭhipattanā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo byākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Arahā phalaṃ garuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaphalaṃ upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo. Purimā purimā vipākā byākatā kiriyā byākatā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā byākatānaṃ kiriyā byākatānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodha uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyana kiriyaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Utu kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Bhojanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Phalasamāpatti kāyikassa sukhassa upanissayapaccayena paccayo. Arahā kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya anuppannā kiriyāsamāpatti uppādeti, uppannā samāpajjati, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya anuppannā kiriyāsamāpatti uppādeti, uppannā samāpajjati, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Sekkhāphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti, nibbānagotaro phussa odānassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpatti uppādeti. Kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpatti uppādeti. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanam senāsanaṃ saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: cakkhuṃ karoṃ katvā āsādeti abhinandati, taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipāke abyākate kiriye abyākate khandhe karoṃ katvā āsādeti abhinandati, taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo: āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo: kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, adinnaṃ ādiyati, musā bhaṇati, pisūnaṃ bhaṇati, parusaṃ bhaṇati, samphappalāpati, santicchetati, nirodhaṃ harati, ekākārikaṃ karoti, paripatthe tiṭṭhati, paradhāraṃ gacchati, kāmāgataṃ karoti, nikkāmagataṃ karoti, mātaraṃ jīvitā voropeti, pitaraṃ jīvitā voropeti, arahantaṃ jīvitā voropeti, duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅkampitati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanam senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, saṅkhittaṃ saṅkampitati. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanam senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanam senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, saṅkhittaṃ saṅkampitati. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanam senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ: āyāhā cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vipassati, sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ: cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthuvipākābyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ: sekkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti, sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Vatthupurejātaṃ, vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ: cakkhuṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vatthu purejātaṃ vatthu, akusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo, pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo, pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo, pacchājātā vipākā, abyākatā kiriyā, abyākatā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odanassa, gotrabhummaggassa odanamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā. Sahajātā kusalā cetanā cetosamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā kusalā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cetosamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā. Sahajātā akusalā cetanā cetosamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā akusalā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cetosamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cetosamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanā vatthussa kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cetosamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cetosamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cetosamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhā vatthu ca vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalāhāracittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalāhāracittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Vipākabyākatagiriyābyākataāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākataāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Iriyapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa iriyapaccayena paccayo. Kusalāiriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ iriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa iriyapaccayena paccayo. Kusalāiriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa iriyapaccayena paccayo. Kusalāiriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa iriyapaccayena paccayo. Akusalāiriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ iriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa iriyapaccayena paccayo. Akusalāiriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa iriyapaccayena paccayo. Akusalāiriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa iriyapaccayena paccayo. Vipākabyākatagiriyabyākatairiyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatairiyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa iriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇassa, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇassa, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa iriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni cānekāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Vipākābyākatāni kiriyābyākatāni cānekāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatāni cānekāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Vipākābyākatāni kiriyābyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā vipākābyākatā kiriyābyākatā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatā khandhā ghatattā rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ Cakkhāyanaṃ cakkhuviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Sotāyanaṃ sotaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Ghānāyanaṃ ghānaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Jivhāyanaṃ jivhāviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthu vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa ghatattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhā vatthussa atthipaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa atthipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ghatattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Bāhiyyaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa atthipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvenam mahābhūtānaṃ atthi paccayena paccayo. Mahābhūtagatattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pure jātaṃ āraha cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Vatthuvippākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Purejātaṃ sekkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Dvikhandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ eriyaṃ. Sahajātā kusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Dvayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa atthi paccayena paccayo. Dvikhandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ eriyaṃ. Sahajātā akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa natthi paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ natthi paccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathā anantarapaccayaṃ evaṃ vittharetabbaṃ. Vigatapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathā anantarapaccayaṃ, evaṃ vittharetabbaṃ. Avigatapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathā atthipaccayaṃ, evaṃ vittharetabbaṃ. Paññāvārassa vibhaṅgo. Sādhu, sādhu, sādhu.